¿Y si apretar los dientes, que es bruxismo, no fuera solo estrés? ¿Y si te dijera que el origen está mucho más adentro en la biología que nos sostiene? Hoy abrimos una puerta que pocos se atreven a mirar. Cómo la deficiencia de vitamina D puede estar alterando tu sistema nervioso y llevándote a apretar los dientes cada noche. Durante años el bruxismo se explicó desde la tensión emocional, pero estudios recientes como este develan una relación directa entre el déficit de vitamina D y la actividad muscular durante el sueño. Esto no es una hipótesis vaga, esto es biología y ciencia, y es lo que vamos a explorar juntos durante esta serie.